nozala wezizwe, nozala wabantu abaninzi, wena wanyisa imini nobusuku. Nditsho kuwe kaloku kuLesedi FM, wena wandlila izwe ngeendaba nazo zonke izinto ezibalulekileyo. Kuwe sifumana ikamva, kuwe sifumana ukuphumelela. Ulinyangela mihla, ungumaxhoba yakhawuleza, uyingonyama yesixeko sakwaJuda, wena khwebayo kwalilizwe nakwilizwe elizayo. Ingakho sithi umazi siqalekisiwe indoda ebulala igazi elingenatyala. Ndiyekeni madoda ndithethe kuba kaloku emkile amaxesha abanye bayibiza ngekhathapila le nto, abanye bayibiza ngogandaganda le nto. Ndithi mna nguyawava kuba uvula indlela thina siyagoduka. Yizani bomama, yizani botata, yizani izintombi, yizani bonyana. Ewe kaloku madoda konakela ukuhlala. Ndenzenze ndimangalisiwe kuba kaloku iintombi zithengisa ngobuzibulo bazo. Sibona abafana besidla iziyobisi, sibona oomama beqhawula imitshato, sibona ootata bedlwengula iintsana. Kodwa mandingabi mde ndiwenze mafutshane, uyathetha namhla madoda umntaka Isaya. Ewe kaloku ngowakuqala 48 madoda esithi yizani sibonisane eMzantsi Afrika, memelelani iimbombo zoneza lo mhlaba. Nitsho kaloku ukuba ingalo kaYehova ayikude uba ingesindisi, kodwa bubugwenxa benu abunigcinani ihlala entluphekweni, abunigcinani khokhela ukufa, abunigcinani sekulahlekeni. Kodwa ndiyathetha namhla madoda,